إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan Koran, ainsi ki dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pe rapel nou enn de bann natir insan. Mwa ou, dan nou tou sa natir. Ki natir ki nou pe koze azordi? Se febles. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "وخلق الإنسان ضعيفا." Insan finn et kre feb. Vedir dan so natir, ena boukou febles. Pa enn febles ena. Ena boukou febles dan natir insan. E dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "كل ابن آدم خطاء." Tou zanfan Adam fer erer. Alor, dan nou natir, ena febles, nou ena mankman dan nou. Pena perfeksion dan okenn insan. Ki vedir, mem kantite zefor ki nou pou fer, mem kantite prekosion ki nou pou pran, nou pou bizin fote kelkepar. Alor, sa febles ki ena dan nou insan, sa febles dan nou natir. E malerezman, lor dounia, sa kapav parfwa koz prezidis lezot dimoun. Kapav fer ditor lezot dimoun, konsiaman oubien inkonsiaman, volonterman oubien involonterman. Ariv bann konfli ant dimoun, ant misie, madam, ant travayer, ant patron e travayer, anplwaye, anplwayer, ant mousalli dan lasosiete. Kantite zefor pou fer, selwi ki fer zefor, definitivman, so poursantaz ki ariv bann derapaz, li mins, me inposib pou li kapav dir non, inposib pou mo fote. Li pou fote li. Me parfwa, ena dimoun li neglizan, li pa, vedir, pran kont, definitivman, so bann konfli avek lezot, li pou kantite, toulezour li pou an konfli. Alor, donk, avan ki nou koz konsernan bann solision ki Allah finn dir, e boukou rezon ki enn dimoun li fer konfli, kouma nou finn dir, parfwa inkonsiaman. Ou'nn koz enn parol, ou pa'nn mean li, me selman finn ariv enn konfli ant ou ek enn dimoun. Ou'nn reazir dan enn fason, ou pa'nn mean li. Sa finn ariv enn konfli ant ou ek enn dimoun. Dan badinaz, ou'nn badinn li, li pran pou li, ariv enn konfli ant dimoun. Konfli personel, oubien konfli avek enn group dimoun. Oubien, ou'nn koz enn koze zeneral, enn dimoun, sirtou si so lespri inpe feb, li kapav vinn pran li pou li, li reazir lor la, ou gagn konfli ar li. Alor, pa mank rezon ki enn dimoun li kapav gagn konfli. Inkonsians, involonter. Parfwa osi, konfli ant dimoun li vinn par bann de movez fwa. Zalouzi. So zalou, li pa kapav tenir so zalou, li rant an konfli avek ou. Fristrasion. Alor, li fristre par ou sikse, li fristre par ou larzan, ou pe reisi dan komers, ou pe reisi dan ou ledikasion, li fristre, li pa kapav tenir sa fristrasion, li pa pe kapav tenir limem. Li pa'nn atann ki li finn fer enn problem avek ou. Konfli, fristrasion. Parfwa, vedir, li form parti par mesanste. Li pena nanye a gagne ladan, zis enn move seytann dan li. Li kontan, vedir, fer problem ar ou. Li fer enn konfli ar ou. Konbien fwa nou trouve sa? Sa li tre komin. Zis pou pa sorti, li bord so loto devan ou laport. Oubien zis dan ler dormi, li kone ou dormi, sa zour, sa ler la mem, li pou lev so volim. Zis dan sa moman la mem, li pou lav devan so laport, li pou deranz ou. Alor, dimoun, vedir, ena miltitid problem, miltitid de bann motif ki arive enn dimoun, vedir, fer konfli ar ou, oubien ou fer konfli avek enn dimoun. Alor, nou mizilman, la osi Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou solision dan nou din, ena solision a tou kiksoz. Kouma nou zer konfli? Kouma nou rezoud nou problem Dan Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala finn montre dan Koran, ainsi ki dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Avan ki nou koz sa kelke konsey tre brev konsernan bann konsey Koran e konsey di Profet sallallahu alayhi wa sallam, me ena enn kiksoz osi inportan ki, apart ki nou bizin kone kouma pou zer sa konfli, kouma pou rezoud sa konfli, osi inportan, se kan nou rezoud konfli la, kan nou zer li. Pa selman le koman, non, pa kouma nou fer li, me kan nou fer li. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "Wa dhakkir in nafa'ati dhikra." Fer rapel si le moman rapel li profitab. Si dan sa moman la rapel profitab. Si dan sa moman la rapel pa profitab, pa rod fer rapel dan sa ler la. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam osi parey, li pa finn ansegn nou kouma pou zer konfli, kouma pou rezoud enn konfli, me kan bizin rezoud konfli. Ena moman, li res trankil, li pa'nn dir nanye. Li'nn atann tou kalme, apre, li apel dimoun la, "To'nn fer sa, to'nn fer sa, to'nn fer sa." Nou get sa madam, ki so misie ti mor. Alor donk, indirekteman, finn ena enn konfli ant li avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti dir li, "Pran pasians, pa fer sa ki to pe fer la la. Pa lamante." Kan enn dimoun mor, nou pa gagn drwa lamante, nou gagn drwa plore, exprim nou sagrin, me ena enn limit. Me li, li pe sort andeor so limit, sirtou ki li enn madam. Profet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Pran pasians." Li'nn koumans vinn agresiv dan so reaksion. Enn konfli indirek ant li avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa finn, vedir, reazir dan sa moman la. Li'nn les tou kalme, li'nn ale. Kan lespri inn fre, lerla, parey kouma nou trouv dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, konsernan Abdullah ibn Ubay ibn Saloul, sef munafik de Madina. E kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn desid pou sanksionn li, sirtou pou kalomni, pou bann fos akizasion ki li finn fer vizavi madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Aisha radiyallahu anha, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn, vedir, finn koumans, vedir, desid pou sanksionn li, me kan li finn trouv konfizion oubien pasion finn pran le desi, lespri pa la, rezonnman pa la, parmi so bann sahaba, parante avek Abdullah bin Ubay, oubien pa parante, kan li finn trouv sa kafouyaz, li finn swazir pou renons a, vedir, rezoud sa problem. Inn renons a sanksionn Abdullah bin Ubay. Sa pe montre nou sazes Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E nou aprann, nou inspir nou depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le koman, kan bizin rezoud enn konfli, li extrememan inportan. Parfwa, dan enn dikton an arab, enn proverb, li dir, "Man ajjala shay'an uqiba bi hirmanihi." Selwi ki presipit enn kiksoz, li finn fer kiksoz la vinn haram pou li. Kan ou presipite pou gagn enn zafer, ou pa gagn li, atann so moman. Atann so moman pou gagn li. Dan tou lavi, nou kapav aplik sa teori. Presipitasion pou gagn zafer, kan li pa ankor pare, ou pa pou gagn li. Fodre li pare. Ou kapav ena pasians, ou pena pasians, fodre li pare. Enn fri, fodre li pare. Enn travay, fodre li termine pou gagn li. Savedir, selwi ki presipite, li pa pou gagn li. Alor donk, ena trwa kiksoz ki nou bizin kone dan enn konfli. Trwa kalite konfli. Ena enn konfli ki ou bizin sir plas, dan sa moman la mem, rezoud li. Ena enn kalite konfli, dan sa moman la mem, ou bizin rezoud li. Si ou pa rezoud li dan sa moman la, li pou anpire. Sa, se enn tip de konfli. Savedir, ou bizin reflesi bien. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, wi, dan sertin bann moman, li finn, vedir, interpoz ant bann dimoun dan bann konfli, dan bann problem, an plas, li ramenn zot a lord. Alor donk, sa se enn kalite, enn natir de bann sertin konfli, kot la, so solision, li bizin imediat, si ou tarde, li anpire. E konbien dimoun inn sibir sa sitiasion la, kot li finn postpone, pli tar mo koz ar li. Pli tar mo dir li. Pli tar mo dir li, tro tar. Tro tar. Ti bizin dir li aster la. Ti bizin ramenn li alord aster la. Ti bizin rapel li aster la. Ti bizin sanksionn li dan sa moman la mem. Non, inn postpone. E sa, boukou bann paran pey lepo kase lor la. Pli tar, li ankor zenn. Li ankor zenn. Li ankor tipti la. Pli tar, li gagn tigit ledikasion, parski bay la, li inn aprann liniversite, li dan Paris. Alor donk, li ena enn lapros inpe tro eropeen. Pli tar, li pou aprann, pli tar. La, li inpe, li pe gagn tre madam la, enn tigit, non akoz zanfan, akoz li ena so bann ser. Pli tar, pli tar, pli tar, linn fini vinn enn omoseksiel, enn gay, linn fini vinn travesti, linn fini vinn pa kone mem ki tit inn donn li aster. Tro tar. Parski problem la ti bizin rezoud lor sa moman la. Alor, donk, sa, se enn de bann kalite, vedir problem, enn de bann tip de konfli kot la, so solision, li bizin imediat. Li kapav ant paran, zanfan. Li kapav ant travayer, travayer. Dan ninport ki nivo. Kan ariv enn konfli, ena enn sertenn tip de konfli, le problem, kan ou rod rezoud li asho. Ou rod aster la mem rezoud problem la. Kouma ou fer li, ou anpir li, ou anpir li plis. Kouma ou fer li, ou anpir li plis. Sa deziem tip de konfli, ou bizin donn li letan pou kalme. Les li kalme, les li refrwadi. Kan tou inn kalme, koler inn kalme, disan inn vinn normal, jahiliyat inn ale, lerla, ou apros dimoun la, ou apros ou madam, ou apros ou travayer, ou apros ou frer, ou apros ou vwazin, ou apros ou paran, ou apros ou papa, ou apros ou garson, lerla size koze. La, latet inn kalme. Savedir, ena enn lot kalite ki li, li pa saz, se enn mank dexperyans de lapar boukou bann dimoun ki li krwar tou problem bizin ramenn lor latab, asize aster la mem, kouma asize kout kouto deroule. Konbien inn arive koumsa? Dan al rod fer konpran, al rod fer rezone, ou al anpir lager la plis. Finn ena talak tou. Bann ki pa kone, parfwa ena enn ta imam, li imam, me selman pa ena lexperyans, li enn jahil. Ena imam pe zer problem nika, marye li pa'nn marye. Ou trouv sa moral ou? Ou trouv sa make sense? Wi, li kapav enn gradie, me li pa'nn marye, ki li al zer problem menaz? Kot li konn menaz li? Dan asiz lor latab, met lor latab la, asize tou ansam, fini par talak, parski li pena lexperyans. E sa, se enn lexanp. Nou pe koz de plizier lexanp dan tou nivo. Alor, ena enn tip de problem ki ou bizin les li poze, enn zour, de zour, enn semenn, enn mwa, de mwa, pe inport. Kan ou trouv ki sign ki tou inn kalme, latet inn retourn a la normal, dimoun la inn ena enn remor, ou trouv sertenn bann sign, lerla ou kapav rezoud problem la. E selwi ki fer sa, frer an Islam, li pou sov boukou problem. Li pou trouv solision pou boukou problem. Li pou sov so menaz. Li pou sov problem ant li so zanfan. Li pou sov problem dan lasosiete kan nou fer li dan sa fason la. Me ena enn trwaziem kategori de konfli, sannla la, ou pa sipoze met lame ladan. Ni aster la, ni apre. Pa met lame ladan. Les li al kouma li ete, ziska ki Allah trouv enn solision pou sa. Parski ena kiksoz ki nou pena, vedir kapasite pou rezoud. Ena bann konfli, li sitan konplex. Enn atas dan lot. Kot ou rod larg sannla la, ou kapav kre enn lot problem par lot kote. Ena enn trale kiksoz ki maye. Enn trale problem ki may enn dan lot. Savedir, ena sertenn bann kiksoz ki nou, antan ki insan, nou kone par lexperyans ki nou pa met lame ladan. Akoz sa ki bann dimoun bizin pran boukou kont, sirtou bann ki pe pres larelizion. Si arive enn kout flouk, sipa zot ekout sa kozri la, pa mel dan tou zafer. Pa akoz ou met enn bone, ou fer imam, ou fer khoutba, vedir tou jack of all trade ou. Dan tou lasos ou rantre, tou problem, problem ladrog ou rantre, problem politik ou rantre, problem diab ou rantre, problem madam misie ou rantre, problem pa konsern ou rantre, problem, tou problem, tou rantre. Non, ena kiksoz ki li pa dan ou nivo ou kapasite, les li trankil. Parski ena kalite problem, vedir avek letan li rezoud par limem. Ena sertenn konfli ki avek letan li rezoud par limem. Ena frer, frer, pandan 1 an, pandan 2 an, pandan 10 an pa'nn koze, lor 11em lane inn koze. Koumsa mem. Inn arive zot zwenn zour Eid, inn may so frer. Me si ti met lame ladan, problem. Konbien ena koumsa? Savedir nou bizin saz, nou bizin ekout Koran, ekout hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma vedir ki Islam finn montre nou pou nou zer nou problem. Alor donk, sirtou bann paran dan ou lakaz, kone vedir kouma pou koze ek ou zanfan. Kone kan bizin koz ar li. Kone ena bann moman nou insan, ena bann moman nou strese. La, rapel, li pena okenn sans. Ena bann moman nou dan koler. Kan dan koler, ou lintelizans pa ou, Shaitan ena ka pa ou. La, initil fer koze, fodre kalme ou pou koze. Ena bann sitiasion kot la, ou dan leta emosionel. Kot la, initil pou koz ar ou, parski ou kontrole par ou lemosion. Alor donk, tousala, nou dinn finn montre nou dan Koran, dan lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dan lavi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, sa ki inportan, an rezime, frer an Islam e ser an Islam, pou rezoud bann problem, toudabor, meyer solision, se evit konfli. Meyer solision, evit konfli. Fer zefor pou evit konfli. Savedir kan ou fer zefor pou evit konfli, lanplas ou pou fer 10 konfli, ou pou fer enn. Parski ou pe fer zefor pou evit konfli la. Sa se meyer solision, se fer enn demars evit konfli a tou pri. E mem si ou bizin parfwa pran perdi. Pa enn problem sa. Ena sertenn moman nou kapav pran perdi. Ena sertenn moman nou pa gagn drwa pran perdi. Parski nou enn krwayan nou. Nou pa gagn drwa met nou iman, vedir anba. Ena sertenn moman mo pran perdi. Akoz Allah, mo res trankil. Akoz Allah, mo les li koze. Akoz Allah, li pe dir mwa tor, mo res trankil. Ou bizin fer zizman la. Ena moman ou res trankil. Sa se enn mwayin pou, vedir ke Allah subhanahu wa ta'ala protez ou, ki ou pa tom dan bann konfli. Fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lasazes, donn nou lakonpreansion. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Osi dan Koran e dan hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, finn donn nou bann ti, vedir, bann rapel oubien bann solision ki kapav ed nou pou rezoud bann konfli. Konfli, mo bizin al rezoud enn konfli, ena bann kiksoz ki Islam finn montre nou ki nou bizin fer pou nou fer sa lapros. Parski mo bizin pou konfront sa dimoun, pou konfront sa de dimoun, pou konfront sa sosiete, pou konfront sa paran, pou konfront mo papa, pou konfront mo garson, pou konfront, vedir, mo vwazin. Mo dan enn konfli, mo anvi trouv solision e bizin trouv enn solision la. Alor, kouma nou fer sa lantre? Ki Lislam finn dir? Premie kiksoz, frer an Islam, dan tou kiksoz, met Allah ladan. Tou kiksoz, met Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Pena nanye pli inportan dan nou problem, dan nou konfli, eksepte si Allah so ed avek nou. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sers ed avek Allah. Sers ed avek Allah, parski ou pa pou kapav fer nanye san permision Allah, san Allah so sipor. La hawla wa la quwwata illa billah. Sers ed avek Allah. Resanti ou vilnerab, ou pa pou kapav rezoud sa problem. Resanti ki ou bizin Allah, vedir dan ou kote. Ou bizin Allah so ed, ou bizin Allah so sipor, ou bizin Allah subhanahu wa ta'ala fasilit ou parol, Rabbi shrah li sadri. Sers ed avek Allah, kan Mousa alayhi salam pe al ver Faraon. E Mousa alayhi salam ti ena enn problem dan so labous, li ti brile. Li pa ti gaga de natir, li, fer atansion, parski bann profet pena defo dan zot lekor. Sa nou bizin aprann sa bien. Pena okenn profet ki ena defo dan so lekor fizik. Me Mousa alayhi salam ti rat-rat, so langaz pa ti kler, parski kan li ti tipti, ti bril so lalang. Alor, donk, li gagn anbarase pou al koz avek Faraon. Dan sa moman la, Faraon, enn tiran, li bizin pa, bann atansion fer mokri avek li, atansion vedir mal konpran. Li sers ed avek Allah pou al rezoud sa problem ant Faraon avek bann Yahoud, avek zan di liv. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri. O Allah, ouver mo lapwatrinn, donn mwa lasazes. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri. Fasilit mo tas. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. E larg mo lalang dan enn fason ki li konpran kan mo pe koze. Parski enn dimoun, par exanp, so lalang li pa kapav bouz li bien, difisil pou konpran, sirtou kan ou pe koz avek enn dimoun ki dan lotorite, li pa pe asiz ar ou la devan ou. Li lor so tronn, ou anba. Alor donk, Mousa alayhi salam, li finn sers Allah so ed. Alor, dan tou nou problem, rezoud problem, oubien fer ninport ki demars, rod Allah subhanahu wa ta'ala dan ou kote. Sa li premie kiksoz. Fer dwa avek Allah. Tawakkul lor Allah. Fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, kan ou demann li, "Inni qarib, ujibu da'wata ad-da'i idha da'an," mo reponn lapel selwi ki invok mwa. Fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Aplik lansegnman de Lislam. Koumans par "Assalamu alaykum." E sirtou, vre salam. Vre salam ki nou deza explike, vre salam ki ete. Ena salam mounafik, ena salam formalite, ena salam islamik. Salam mounafik, so leker malprop, li pe fer twa salam zis pou anbet twa. Koumsa, ena boukou parmi dimoun sa, sirtou parmi relizie. Salam mounafik. So leker sal, ena lipokrizi, ena laenn. Me selman li fer enn salam ki ete formalite, mounafik. Non, pa fer sa. Fer salam islamik, enn salam ki ou leker sinser, ou leker ena lamour, muhabbat. Ou pe fer sa akoz Allah, pou gagn plezir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Mem ki sa pe, vedir pe tap lor ou ego. Fer li akoz Allah subhanahu wa ta'ala. E akonpagn salam la avek enn sourir. "Assalamu alaykum." Enn sourir avek sa salam, pena dout ki sa enn meyer lantre ver enn dimoun ki ou ena konfli avek li. Fer salam. Answit, frer an Islam, ekout konsey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Tahaddu, tahabbu." Donn enn ti prezan, amenn enn ti prezan. Amenn enn ti prezan avek ou. Si konfli la telman konplike, ou pa pe kapav konfronte direkteman, servi enn, vedir intermedier. Servi enn intermedier. Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parfwa zot pa ti kapav konfront Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou ninport ki rezon. Parfwa zot ti pe fer tel sahaba koz dan zot plas. Rod enn intermedier, fer sa, kre sa kontak par kado, par salam, par enn sourir, e Allah subhanahu wa ta'ala, li pou, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou rezoud problem. Me si pa kapav osi, Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou, akonpagn nou avek bann dimoun ki kapav donn nou enn sipor. Parski, "Wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bis sabr." Parfwa, bann konfli ant mwa ek li difisil, sitan sa inn dezenere, sitan sa inn konplike, sitan sa inn maye enn deryer lot, alor difisil ki mo pa kone outcome, vedir konsekans de sa rankont la, li pa drol, vedir li pa de tro, ki parfwa arive ou fer enn dimoun parmi li vini, enn dimoun parmi ou vini, de dimoun ki latet fre, pa latet sofe, ki ena lasazes, ki ena lexperyans, asize a kat, rezoud problem. Si nou swiv Koran, nou swiv sa bann rekomandasion depi Koran, depi lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pa dir ki garanti, parski insan pena garanti pou insan. Me selman, definitivman, san okenn dout, si ou finn ekout Allah so lord, ou finn swiv lezinstriksion ki trouv dan Koran, ki trouv dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou'nn plas ou konfians dan Allah, ou finn met an pratik sa ki ou kone, dan 10 konfli, nef par lord Allah subhanahu wa ta'ala pou rezoud. Me mem si li pa rezoud, Allah pou fer ou sorti latet od. Parski si ou'nn fer premie pa, ou'nn fer tou. Me selman pa'nn resi, devan Allah, ou pe sorti avek Allah so rahmat lor ou. Mem si li finn fer kouma Faraon, li. Kan Mousa alayhi salam finn vini, finn desann limem, ki li, li profet, li pli siperyer ki Faraon. Me selman li finn gard li enn low profile devan Faraon. Faraon finn anpire dan so larogans, dan so lorgey. Me kan finn retourne, Faraon finn gagn malediksion avek Allah, Mousa alayhi salam finn onore par Allah subhanahu wa ta'ala. Pli pir de ka, ou pou sorti, Allah so rahmat lor ou, e sa dimoun la, li'nn kontign gard so ego, li'nn kontign swiv so pasion, li'nn kontign fer lorgey, li Allah pou deal avek li, me ou, ou onore par Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann dimoun ki ena konfli, bann mama, bann papa, paran, zanfan, vwazin, vwazinn, dan lafami, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala rezoud nou bann problem, ki Allah subhanahu wa ta'ala netway nou leker kont lipokrizi, tir sa larogans dan nou, tir sa lorgey, ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou, e sa enn kiksoz inportan, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki, "Man hajara akhahu fawqa thalathati ayyam," vedir selwi ki finn res san okenn zistifikasion, Li pa'nn fer okenn zefor. Pandan trwa zour, li pa finn koz ek so frer. Li pa'nn fer zefor osi pou kapav rezoud sa problem. So dwa pa aksepte. Dwa res apandan. Si ou ena zistifikasion, parfwa ena bann moman ki nou bizin pran bann pozision, wi. Me si zis sa inn vinn lor pasion, sa konfli la kapav rezoud, me selman ou gard ou ego, ala konsekans, seki nou dwa kapav pa aksepte. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou iman e sinserite e ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.